sam hrisel na le sam than dan hi huana thlai le pangpar ang deuh hi ni a le chunga thil thleng le oma zirin thlai le pangpar te an thang tha ang deuh hian lubun le taksa thil thleng le oma zirin sam a thang tha in a thang tha lo ve mai a nitinin kan samza hi somnga tanga zavel hi tlazi a mi hrisel pa nga chuan sam thar alo to le mai a samzai thar alo to le to lo hian a boi thla ka thin ani samtlak chan hi tam tak om theya then khat an ta lang ila thyroid natna thyroid hormone sang le hiam hian samtla ba ka samsin le rowa thlen theya polycystic ovarian syndrome anti a he hi meiche a mi pa hormone androgen atam lu tukin jiboma bok asiam thina asiam theya he hian sam atila the a alopecia arata anti a he hi kan taksai natna dole the na kholin sam abe a sam tlathin hi ni a autoimmune natna a kan ti ang chi ni a hlomin mun rang ranga atlathin ani luvunat na ta rik a omin sam ta theya fungal infection luvuna ding uam wangin a hlomin sam atlathin a meserai lai hianin hormone omdan mu mal lo fowa hei wang hian sam atlathin a taksamamo protein vitamin le minerals thlang rang tlak chang wangin sam atlatheya naw pai tur in dan na e hian sam atlatheya sammamo protein vitamin le minerals tam na cho e tlem ma tlak cham wangin sam atlatheya inti cherna na e le in instrumu tukhian sambamo kan la lut tlem fo a he hi sam tlak chan pakhat ani poka rilru ha na taksarim lutuk le nun tot lutuk hian samtlak na baka zana mutil that thil na le chai ti lo na athen thin a sam khui na sat lutuk te sam ti kirte sam po ngil te sam rong thlak te sam ti ro na khol man te sam om dan thlak ngun te le samadam doi chemicals man na sat hian sam atitla fo thin ani ka samdam do en kol na chemo khai hian sam atitla the a sam tla hi in thla chon the ani a in thla chon wanga sam tla hi sam thar a tole the to lowa ai wang hianin e chal kol le he chi sam tla in thla chon ji chu en kol vak ngai na po om lowa taksa chak lo da rang le na ben von rang nei te a sam atla thin boka zun thlum nat na vun na da ben von chi khat psoriasis te thisen tlak chamna te meche thi hulte protein tlak chamna te taksari na taniam na sa te ten samtlak thian samtlak na thlen fo thin poka a in en kol na le in ve na lam carrot artui oat khoker baka vitamin c tamna thele thlai te hian samtla tura veng theya salmon sanga badam avocado balha ni hoi chi le kolbara ti hian sam ati to tha in sam ati thang tha theya zinc iron vitamin c vitamin d protein biotin vitamin e vitamin a omega 3 fatty acid folic acid tam na cho e tam hian sam ta tur vengin sam ati to tha theya tin samtla hi a chan le wang zon chu a en kol poi mo pasabera chumi khami chu than ti hot po hi ani che lo nun phung tha dang lam le ei le in tha dang lam hian na satakin samtla tur a veng thei ti ria tur ani a tuna ka han talan rang tang te po khan a thiat mai ome he ba ka hian purun sen tui sorin luvun me a da kar khat chi a sampu suk fai le hi then khat chuan an ngei a artuya samchi hi then katten an ngei boka coconut milk mangin luvun an met thin boka hei hei poi te ka chuan an ngei a aloe vera gel te neem hriat te le sun lu hriat te po in sam an met thin boka ni sam hoi dan ti danglam na hemi styling gel man lo a tha a tuisa a lu suk lo turani a
sam chem ro na khol pan na sat lo tur ani a sampu le saman hoi chi thil rang man lor a thalowa sampu kan pan chuan fai takalu suk le thin tur ni a heng ba ka hian rilru le taksa te po hadam taka om tir tu hum ram ma poimo rilru le taksa ha na hian na rang hit min thlen thei ti hriat a poimo hle mai